Jadymy, Roztomili Ludkowie, jadymy do najbardziej śląskiego ze wszystkich śląskich miast. A to z kuli tego, i że już we mianie ma Śląsk. Piekary śląskie. A co tam się będzie wyczyniać? Obejrzyjcie. Michał, ty giździe pieruński. No, witam pięknie. Co nam fajnego pokorze sam w Dzisiaj- najbardziej śląskim mieście, Michał? Najbardziej śląskim mieście, co wam pokorza? No to Bazylika, Kalwaria, Kopiec, wszyscy znamy. I kiedy się przyjdziemy sam, co by się obejrzeć Kalwaryjo, Bazylika i Kopiec, a dzisiaj się tak posmykamy trochę bardziej, wiecie, tak po takich ekach jakichś inszych, takich mniej znanych placach, to wam trochę piekor pokorza. Nie dostaniemy popysku. Nie, hopie, kaj, tu same gościnne ludzie, hopie. Godam ci. To może dla widzów z całego kraju i zagranicy będę mówił ogólnie zrozumiałym narzeczu. Jesteśmy właśnie w takim miejscu, w którym podobno, tak słyszałem, jeszcze musiałbym kiedyś potwierdzić, że biegła droga pierwotnie. Natomiast ulica Bytomska, jak sobie przejrzysz, jest tam. Czyli główny bieg, główna ulica Piekarska, Piekarska ulica Bytomska, no dobrze. Główna droga w Piekarach tutaj na północy biegnie sobie tam. Natomiast podobno pierwotnie biegła tutaj, co potem uległo zmianie. A tutaj pierwsze co, jest taka malutka studzienka. Zobaczymy jeszcze drugą. Małe miejsce czerpania wody. Zupełnie ukryte, widać, że starożytne wręcz, prawda? Juliusz Cezar, Aleksander Wielki bywali tutaj, czerpali. Ja i Samsung. Co to są za dwa hopy tutaj? Co to są za ludzie? To są gwarki, bez to mają takie klajdy, pra? A tutaj studzienka, pierwsza taka fajna pompa mamy. A teraz pójdziemy, pokorzymy wam trochę inne miejsce, wracamy do ogólnie znanego narzecza. Zejdziemy sobie troszeczkę bokiem Kalwarii w dół i pokażemy wam kaplicę Świętej Barbary i studzienkę, której mówią, że cudowne źródło tam bije. Sanepid jest troszeczkę innego zdania, ale prawda, słuchaj, tak ci się podoba, no to jest nowy dom pielgrzyma, Nazaret, jakbyś nie znał nazwy. Kiedyś taki był maciupki, a co tu było takiego fajnego, już nie ma. Teraz mamy taki dom pielgrzyma, pięknie podników prosimy, a tutaj jeszcze niedawno były takie sztandy, takie drzewiane sztandy, czyli drewniane budy. Prawda? I tutaj jeszcze sprzedawano, pamiętam, takie różańce, gdzie były utoczone z mąki i cukru, inne tam makrony, kokosanki, już tego nie ma, już przeminęło, no ale w zamian możecie się gościć tutaj. Tam Kalwaria, a my właśnie idziemy na wzgórze Cerekwica, gdzie pierwotnie miał być według legendy umiejscowiony kościół świętego Bartłomieja i Najświętszej Maryi Panny, bo to jest całe wezwanie Bazyliki Piekarskiej, Najświętszej Marii Panny i Świętego Bartłomieja. Według legendy pierwotnie miał się znaleźć tam, ale w cudowny sposób, co złożyli materiały na budowę, one się transportowały tam, gdzie dziś. Cud budowlany. Cud budowlany. I w ten sposób wybudowano właśnie kościół, który później zyskał miano sanktuarium, stał się sanktuarium z powodu cudownego obrazu i stał się później bazyliką. W XX wieku już mamy tam, gdzie mamy. No a tutaj Kalwaria, która później i tak została wzniesiona już na przełomie wieku XIX i XX. Wyjątkowy dlatego, że stworzony, w zasadzie sfinansowane ze składek miejscowej ludności. Wspaniałe miejsce, myślę, że jeszcze nie dziś, bo to naprawdę jest co oglądać, co opowiadać o każdej kapliczce z osobna, o historii tego miejsca niesamowitego. Śląskiej właśnie Jerozolimy, jak to się mówi. A my sobie przejdziemy do paru takich miejsc, których możecie zupełnie nie znać i pewnie nie znacie. Właśnie mówię do ludzi spoza Piekar, bo ja wiem, że wy wiecie, ja wiem. Czyli idziemy pod kaplicę Świętej Barbary, gdzie zawsze zaczynała się barburka pochodem z cechowni kopalni Julian, później zakładu górniczego Piekary. Kaplica wzniesiona w około roku 1880. Też różne legendy na jej temat krążą. To znaczy, po pierwsze, że było tam złoże galmanu, które wydobywano. Drugie, że tam wydobywano kamień wapienny, którego później użyto właśnie do budowy Kalwarii. O, tutaj już możemy
zerknąć sobie, jak pięknie widać zza drzew, nie tylko nowe osiedle. Także ta historia górnicza w zasadzie też w tym miejscu się dzieje. Ta historia górnicza zaznacza się także tym, że prawdopodobnie jest to miejsce starej kopalni, bo w zasadzie jako pierwsze mieliśmy tutaj gwarectwo. To jest co prawda, gwarectwo nie różni się od górnictwem, no techniką się oczywiście różni, bo to było średniowiecze, ale gwareckie to były po prostu zrzeszenia. Oni wydobywali rudy m.in. właśnie galmanu, miedzi też zdarzało się. Tutaj było właśnie dużo minerałów, które jeszcze zanim odkryto wartość kaloryczną węgla kamiennego, używano na różne sposoby i wkoło tych kopalni było mnóstwo takich malutkich kopalenek. Natomiast później zostały dość mocno te złoża wyeksploatowane i eksploatowano właśnie głównie węgiel kamienny. W kapliczce podobno mówi się, dlatego że ona jest dwupiętrowa, na piętrze kiedyś mieszkał pustelnik. O zobacz, fana naszo górniczo wisi. Piękne, hopie, tradycjo i współczesność, hopie. Wczoraj i dzisiaj, tu na jednym kadrze. Natomiast dziś możemy właśnie to miejsce bardzo ładnie odnowione podziwiać. Ja pamiętam jak to się mówi, bajtla z tatą tutaj przyszedłem właśnie na Barburkę, gdzie zaczynały się nabożeństwa i oto niestety zamknięte, ale kapliczka w środku jest piękna, ale na zewnątrz też jest co podziwiać. Słuchajcie, tutaj widzimy studzienkę, też starą, podobno cudowne źródło. Ja jeszcze pamiętam, jak się w drodze z pielgrzymki albo gdzieś tutaj w okolicach po prostu brało tę wodę. I powiem wam tak, każdy brał, żadnemu nic nie było, przyjechał sanepid zawarli. Powiedz mi, w to ta woda truje, nie? I ja się zastanawiam, jakby się dało tak zrobić, żeby ta woda była dobra, to słuchajcie, róbcie to, to jest naprawdę, nie wiem co tam. Polecam, zachęcam, czym jak kciuki. Godali to jest takie legendy o tym, że kaś tu jest tunel, który sięga do Świerklańca. Z tego co wiemy, tak nie ma. Godali, że spod kapliczki, potem ktoś mi pokazał niby stąd, ale to nie jest to. To jest, słuchajcie, pamiątka SC po II wojnie światowej, to jest schron przeciwlotniczy niemiecki. Na Górnym Śląsku, co ciekawe, tych nalotów nie było aż tyle jak w innych częściach Niemiec, alianckich oczywiście, bo to się zmieniło, kiedy zbliżał się front radziecki i tutaj zaczęły ten obszar penetrować samoloty rozpoznania radzieckiego i nie tylko. Zerknijcie proszę, właśnie zupełnie ukryty, zupełnie niewidoczny z dala, a jednak spełnia swoją rolę. Tutaj w zasadzie w takim szczególnym miejscu, bo między Bazyliką, Kalwarią, Kapliczką, no to Justerowski mogę wam powiedzieć, że to jest Pałac Heroda. Tu my no tak zajrzeli. Właśnie to jest przykład naszej architektury kalwaryjskiej. Możecie rozejrzeć się w koło, jakie piękne miejsce. Nie tylko jest traktowane jako miejsce modlitwy, ale też jako park, miejsce wypoczynku, z dala od szumu wielkiego miasta. Myślę, że warto zobaczyć to miejsce nie tylko w czasie pielgrzymki, ale też po prostu przyjść, pospacerować, poznać, bo i są kaplice oczywiście Drogi Krzyżowej, tak imponujące jak te, ale też są kaplice po prostu różańcowe, są maleńkie takie kapliczki, mnóstwo drzew, gdzie można się schronić, też poczytać książkę, przyjść z dziołchą. Możecie jeździć do Krakowa, oglądać tam sklepienie Mechofera i tak dalej, ale powiem wam, nie możecie jechać bliżej. Piękne miejsce zbudowane w stylu neogotyckim, w przeciwieństwie do bazyliki, która jest zbudowana w stylu neoromańskim. Górujące nad całym miastem. Miejsce pielgrzymek stanowych pod koniec maja, w ostatnią niedzielę maja męskich pielgrzymek, pod koniec, w niedzielę po 15 sierpnia kobiecych. W Bożym Ciele jaki był tepich srogi sam. Tu inne kapliczki widoczne. Jak mówię, miejsce spokojne, zaciszne, z paroma wyjątkami w roku. Myślę, że do refleksji, kontemplacji idealne. Jeszcze jest mnóstwo zdjęć zachowanych z przedwojnia, kiedy te wszystkie drzewa rosły, kiedy to faktycznie jeszcze był taki młody park, nieosłonięty przed słońcem, ale teraz już możemy się cieszyć naprawdę miejscem, w którym można się w letnie upały schronić. Taki landschafcik, wedzi się. Może teraz tak już poważnie parę słów na temat tego, że miasto rozrastało się kiedyś zupełnie inaczej. To znaczy to, co widzicie, tak zwana Górka Piekarska, no to jest ten stary fragment piekar śląskich. Wówczas za czasów niemieckich Deutsch Piekar, później Piekar Wielkich. Od roku 1935
piekar śląskich. Można powiedzieć, że wieś, ale już nie o takim charakterze, jak sobie wyobrażamy wieś, rolniczo-górniczym. Mnóstwo kopalni, maleńkich takich, później łączone z Szarlejem, którego granice zaraz zobaczymy. Opy, bych wiedział, że my będziemy jechać autem, to bych szyba umył, wiesz? A tak to trochę gańba. Krzyż przydrożny wzniesiony w roku 1868. Niby kapliczka, jakich wiele przydrożnych, symbol dawnej, trochę cichszej historii, ale też miejsce szczególne, dlatego że tutaj mniej więcej przebiega umowna granica między Piekarami i Szarlejem. My już właściwie jesteśmy na Szarleju, który był osadą swego czasu, bo o wiele bardziej uprzemysłowioną od Piekar, a jednak miasto nazywa się Piekary, Szarlej jest dzielnicą Piekar, ale mieszkańcy Szarleja też się mają, też nie tylko, no wszyscy jesteśmy dumni z tego dziedzictwa, pochwalić. Opowiem Wam o dwóch osobach pochodzących z Szarleja w międzyczasie, ale to w dalszej części naszej podróży po Piekarach. Proszę, Hauptstrasse, tu jak auta jeżdżą, hopie, to jest wielkie miasto, ruch jak w Rzymie no ruch jak w Rzymie, nie? I tym sposobem znajdujemy się już na Szarleju, tak jak wspomniałem, niegdyś miasteczkiem w zasadzie, chociaż jeszcze bez praw miejskich, bo Piekary i Szarlej prawa miejskie uzyskały już jako wspólny organizm miejski. Miasteczko kiedyś o wiele bardziej uprzemysłowione, zasobniejsze. No widzimy, proszę bardzo, piękne kamienice, z dala McDonald's, ale też na przykład, żebyśmy już się tak bardzo nie śmiali, widzimy tam tą czerwoną kamienicę na rogu. W tej żółtej, za nią też piękną, którą będziemy mijać w naszej podróży, był przed wojną sklep Bata. Słuchajcie, opowieść, którą Wam obiecałem, parę słów o dwóch wybitnych mieszkańcach Szarleja, bo kiedy myślimy o Piekarach, no to wspominamy takie osoby jak ksiądz Ficek, który rozpoczął krucjatę przeciwalkoholową, walkę o trzeźwość, która no, podniosła poziom życia też między innymi, jakość, przez to, że ludzie się zmobilizowali do tej walki. Myślimy oczywiście o Wawrzyńcu Hajdzie, czyli niewidomym poecie, tak zwanym śląskim Wernychorze, wokół którego skupiały się różne towarzystwa, między innymi Towarzystwo Aloizjanów, ludzi, którzy byli ducha polskiego, bo Piekary rzeczywiście były mieściną o duchu mocno polskim, czy takich przekonaniach polskich jeszcze przed plebiscytem długo. Natomiast opowieść o dwóch mieszkańcach wybitnych Szarleja, myślę, że warto o nich wspomnieć, bo to są zupełnie nieoczywiste postaci. Pierwszą z nich jest urodzony tam niedaleko, jakbyśmy poszli, Hans Marchwica, który był jednym z ważniejszych pisarzy w NRD, był z przekonania socjalistą, wręcz komunistą. W swojej powieści wydanej już po II wojnie światowej Moja młodość opisuje m.in. właśnie swoją młodość, która zaczęła się w Szarleju, a później przebiegała przez wyjazd do Niemiec Zachodnich. Oczywiście wówczas jeszcze nie było to państwo Niemiece Zachodnie, mówimy geograficznie. A drugą taką ciekawą postacią, o której warto powiedzieć, jest Ryszard Dyrgała, też urodzony w Szarleju. Jego domu już niestety nie ma. Był to przed wojną mistrz szybowcowy, oblatywał prototypy szybowców. Pionierskie miał dokonania w tym zakresie w czasie II wojny światowej. Znalazł się w Wielkiej Brytanii, w polskich siłach zbrojnych. Noszhop. Badał m.in. pociski rakietowe i później znalazł się w Ameryce Południowej po wojnie, gdzie w Argentynie i Brazylii był pionierem konstrukcji rakietowych. W zasadzie pierwsze konstrukcje rakietowe w Ameryce Południowej powstawały z jego udziałem, więc mówicie Korolow, mówicie może Werner von Braun, ja Wam mówię Ryszard Dyrgała. Tu hop z Szarleja. Proszę. No już prawie Summer in the City, prawda? O, tutaj Wawrzyniec Hajda, jego pomnik, odsłonięty niewiele ponad dekadę temu. Zmierza do Piekarskiej, mieszkał w Piekarach. Urodził się w Piekarach Rudnych, co ciekawe, to obecnie dzisiaj jest dzielnica Tarnowskich Gór, no ale przeniósł się tutaj. W wieku lat 28 traci wzrok kopalni. Zajął się już
w zasadzie wyłącznie działalnością społeczną, oświatową. Był bardzo charyzmatyczną postacią i z tej charyzmy biorą się różne legendy, ponieważ wiemy, że odwiedzał go m.in. generał Haller. W pismach sanacyjnych są wspomnienia, że zabiegał o spotkanie z nim Józef Piłsudski. Krążyły legendy, że miała przyjechać Maria Skłodowska-Curie. To jest weryfikowane jako jednak bajka. Mówi się, że Fryderyk Nietzsche, który miał taką troszkę korbę na punkcie tego, że jest Polakiem i tam sobie różne roił na tym punkcie wyobrażenia. A tu proszę, właśnie mówię, kamienica na rogu, jedna, druga jaka piękna, jaka słoneczna. Tam widzimy z daleka, jak my to mówimy, amerykański, szpital amerykański, czyli tak naprawdę słynna piekarska urazówka. Dlaczego się mówi amerykański? Dlatego, że po I wojnie światowej, czeka nasz kolejny przewodnik, po I wojnie światowej tutaj trafił po prostu amerykański sprzęt medyczny i stąd się wzięło to określenie. Piękne miejsce, zresztą przy środku, ale z zewnątrz jest to bardzo ciekawa bryła. Zawsze jak się jedzie drogą 911, znakomicie to widać, a tam czeka na nas nie kto inny, a pan Zygmunt Szefer. Zaprowadzi nas w miejsce, które Niklaus bardzo chciał zobaczyć, czyli Gliwice. Też pamiątka po dawnej historii miasta. Te dwie obręcze zupełnie niepozorne. To jest pamiątka po kuźni, która była w tym miejscu. A tutaj właśnie wiązano konie, które podkuwano. Tu się chodziło przez Alpę, wjeżdżało do ściany. Też trzeba powiedzieć, że to nie są chlewiki, tak jak się po polsku kojarzy, że to ino był Chlewik, trzoda chlewna, nie, że jest związane ino. z tym. Ale my za naszych czasów się mówiło chlewiki. Teraz tu były 4, a tu jeszcze były, dotąd były i potem była ubikacje tu były. Mhm. Nie było w środku, tylko tu Na była, placu były tu była ubikacja. haźliki. Haźliki. Tu było jeszcze po 9 lokatorów tu było za moich Aha. czasów, jak ja się urodziłem. A w środku była, u góry była piśla, tam była siano. Mhm. A tu była taka większa, tu hodowała moja babcia prosiaki. Wykorzystane, tam się wchodziło po drabinie, jak było lata, a lata wtedy były bardzo gorące, to tam spali. Młodzież tam spała normalnie całą noc, nie? Jak to wyglądało? Nie, no, to jest nasz. Tak to wyglądało. Tu była taka, to grudze mówili, takimi deskami zagrodzone i tam się sypało, węgiel przywozili. Tam był węgiel, a tu był pniak, tak zwany gnotek, mówili, ja. nie? Do rąbania drzewa. Drzewa. Tu było, a tu była taka półka, to była nad tym, taka półka, gdzie graty stary ojciec trzymał różne rzeczy. To był nasz chlewik stary. No to jest gmiński, gmina wybudowała, nie? Ten jest prywatny, to mój staroszek wybudowali, bo zaboję się wtedy. No. I tu były rabaty, nie? Tu były kwiaty tu były kwiaty na tym, a tu były rabaty z warzywami, drzewa owocowe naturalnie i mama robiła kompoty, które były, bo to się do obiadu musiał być kompot na deser. Tak, latem I koniecznie. tu były powiedzmy drzewa owocowe i to się z tych drzew później zaprawiało. Mama woził wozak, takich dwóch było na naszej ulicy, się nazywał Mapiesiok i on woził węgiel, się zamawiało, z kopalni przywoził i tu wjeżdżał. Manewrował na tym placu, co myśmy mieli wszyscy w okna, a on ma cichy, nie, tam te wszystkie komendy, bo musiał zawrócić, tam dalej. Także uciechy były. Naturalnie szambo było, przyjeżdżał szambelon po próżnic co jakiś czas, nie? No Mamy widok na piekary od strony ulicy Karola Miarki w stronę ulicy Wyszyńskiego, czy w zasadzie widok na Szarlej oczywiście. No jedno z głównych skrzyżowań w mieście. Tutaj po naszym boku zaraz wyjdziemy na plac Śląskich Noblistów. Tak się właśnie nazywa. Różne tutaj się odbywają oczywiście wystawy okresowe. A my sobie troszeczkę wrócimy, mijając Familoki, oglądając kawałek tego Szarleja, niegdyś pięknego robotniczego. Najlepszo chemios F-u. Sam przyjedziesz, wszystko omywraj stoły. Tak było.
To jest w ogóle największy kościół w Piekarach, nie bazylika. Nie bazylika, wcale nie Kalwaria, ale objętościowo największy jest kościół Trójcy Przenajświętszej w Szarleju. Troszeczkę ma inną bryłę, troszeczkę ma podobną historię jak katedra katowicka, dlatego że też pierwotnie miał być wielokrotnie wyższy, ale ten pomysł zarzucono. Kościół poświęcony w 1933 roku, a tutaj właśnie zbliżamy się do, bym powiedział, Szarleja wewnętrznego, że tak zażartuję, ale oczywiście jest to po prostu Szarlej, który jest najlepiej zachowany pod względem familoków, pod względem takiego wyglądu niegdysiejszego śląskiego miasteczka czy miasta, jak to wyglądało. Oczywiście aut nie było, ulice były raczej brukowane, ale rzeczywiście no, gdzieś to jest wszystko zachowane, taki drobny układ. I tutaj jak sobie pójdziemy kawałek, to widzimy na przestrzał dosłownie przedwojenną bryłę gimnazjum wybudowane przed wojną, obecnie pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Jana III Sobieskiego. Wychodzimy na takie małe rondko, które już też nam troszeczkę powie właśnie o takiej mieszanej historii rolniczo-przemysłowej Piekar. Kalwaria góruje nam, wspomniane dawne gimnazjum, obecnie liceum, a my właśnie powoli zbliżamy się z powrotem do głównego biegu miasta, czyli do ulicy Bytomskiej, ale idziemy sobie właśnie takimi poboczami i tu się mijamy jako fajna chałupka, wejrzyj się Maryjka, tu jest. Tak to kiedyś było, tak to kiedyś było. I co się stało? Powiedz mi, komu to przeszkodzało te? Proszę, tutaj w Piekarach się zderza historia i przyszłość. Wiadomo, wejrzyjcie się, jaki cysty te. Też no, komenda policji, jesteśmy bezpieczni. Tu zaraz obok piekarska biblioteka, w której dzieje się mnóstwo ciekawych rzeczy i koniecznie do niej zajrzyjcie. Ale słuchajcie, opowiedzieliśmy Wam naprawdę niewielki skrawek tego, co można zobaczyć w Piekarach. W zasadzie zobaczyliśmy wycinek 2 dzielnic i to nawet nie do końca, bo więcej zobaczyliśmy z tej części sakralnej Piekar, a bardziej posmykaliśmy się po Szarleju. W Piekarach dzielnic jest różnie, liczą 7-8. Nie opowiedzieliśmy zupełnie o Dąbrówce, gdzie jest piękny młyn, teraz odnawiany. Nie opowiedzieliśmy o Brzezinach Śląskich, które były przez pewien czas samodzielnym miastem na południu Piekar. Znaczy były samodzielnym miastem po prostu, nie były wtedy na południu Piekar, teraz są na południu Piekar. Nie opowiedzieliśmy o Kozłowej Górze, też z niesamowitą historią, z pałacem, który tam był, czy w zasadzie zamkiem, którego obecnie nie ma. Każde miejsce tutaj, każdy zakątek skrywa ciekawą historię. Ja sam jestem z Józefki, która była kolonią Piekar Śląskich. Moja rodzina wywodzi się z Kozłowej Góry, później mieszkała w Piekarach na wspomnianej górce, którą oglądaliśmy. Tata urodził się w Brzezinach. Wszędzie jest co opowiadać, na przykład o hucie Blaj-Szarlej, która była największą hutą w Europie, a po której w zasadzie nic już nie zostało. Ale serdecznie Was zachęcam do poznawania historii Piekar, do przybywania do Piekar. Czytajcie Piekarski Werk. Pozdrawiam przyjaciół z Piekarskiego Werku, którzy opracowują te wszystkie historie Leszka Bęsza, Łukasza Żywulskiego, Kubę Millera już wspomnianego. Chcemy też podziękować panu Zygmuntowi Szeferowi, piekarskiej rodziny Szeferów, który nam opowiedział troszeczkę o tych słynnych lwikach, że Jerześ chłopie zadowolony? Rod Jerześ Rod, no to widzisz chłopie. Nie tylko Piekary, nie ino, ale też inne miejsca mają naprawdę ciekawą historię, którą warto poznać. Małe miasteczka jakoś tak są bardziej zakorzenione, mam wrażenie. Nas też troszeczkę mniej przeczołgały dzieje niż Bytom na przykład. No, to na pewno. To na pewno, więc słuchajcie, przybywajcie, jest też kaj siąść, tu niedaleko do Pragi, do Piekarnika, koniecznie.